Спонсор выпуска новостей – торговый центр «Фабрикант». Торговый центр «Фабрикант» приглашает за покупками. Широкий выбор качественной обуви, детский гипермаркет, мебель и техника. Безопасно и удобно для покупателей. Город Магнитогорск, Ленина 89, здание обувной фабрики. Хаумһағыз, эфирді яңлықтар, студияла Фәруаз Рафиқов. Урал аръягына эш сәфәремен Башкортстан Республика Хөкүмәте премьер-министры Андрей Назаров килде. Ул Баймак районы һәм Сибай ҡалаһында булып, инфекцион үҙәкте, коррекцион мәктәп һалыу өсөн бүленгән майҙансыҡты ҡараны. Шулай уҡ ҡала советының ултырышында ҡатнашты. Премьер-министр Андрей Назаров иң башта ҡалала йылдам төҙөлгән ковид-госпиталь төҙөлөшө барышы менән ҡыҙыҡһынды. Бындағы эштәр барышын ҡараны. Төҙөлөш графикка ярашлы алып барыла. 11 мартта объект техник йәһәттән сафҡа инергә тейеш. 18 мартта иһә медицина үҙәге беренсе пациенттарын ҡабул итә башлаясаҡ. Әлеге ваҡытта бындағы корпустарҙың барыһының да металл каркастары монтажланған. Эс яҡтан бүлеүсе ҡоралмалар да күтәрелгән. Электр ҡоралмаларын монтажлау һәм сантехника урынлаштырыу эштәре дауам итә. Һыу үткәрелә, вентиляция ҡоралмалары һуҙыла. Яңы госпиталь 50 бокстан тора. Шуларҙың 40-ында тәүлек әйләнәһенә сирлеләрҙе дауалаһалар, 10 бокс реанимация бүлеге өсөн тәғәйенләнгән. Ғәҙәттән тыш хәл була ҡалһа, бында карауаттар һаны 230-ға ҡәҙәр еткерелеп, уларҙа ятҡан һәр сирле кислородҡа тоташыу мөмкинлеге тыуҙырыла. Госпиталь биналары 50 йылдан ашыу ҡулланылышҡа яраҡлы буласаҡ. Это очень важно и нужно и в целом для Урала, в частности для Сибая объекта. Да, здесь столкнулись с определенными сложностями. Госпиталь төҙөлөшө Сибай ҡалаһы өсөн генә түгел, тоташ Урал яғы төҙөүселәре эшкә тотонды. Төҙөлөш ыңғай ғына бара. Инфекцион учреждениеның төбәк өсөн булдырылыуы отошло. Урал аръягы халҡы өсөн дә күп уңайлыҡтар тыуҙыра. Башта ҡаршылыҡтар булды. Ергә бәйле мәшәҡәттәр тыуып, туймазыға ҡарағанда төҙөлөш яй башланды. Шуға ҡарамаштан, етешһеҙлектәр бөтөрөлөү менән тәжрибәнән күренеүенсә сирлегә ярҙам береүендә күрһәтелергә тейеш. Дауалауға яраҡһыҙ табиптар, дарыһыҙ етешмәгән урында ятҡансы, бер ерҙә сифатлы медицина ярҙамы алыу күпкә уңайлы. Бында ковидтан һуң өҙлөгөүселәр дә башҡа сирҙән яфалысларда дауалана аласаҡ. Андрей Геннадьевич Артабан Урал аръягы балалары күп функциялы белем биреү үҙәген төҙөү тәғәйенләнгән ер участкаһында булды. Был коррекцион үҙәк үҙ эсенә төбәк балалары менән эшләүсе бер юлы 3 учрежденияны, сәләмәтлек мөмкинлектәре сикләнгән уҡыусылар белем алған Сибай коррекцион мәктәбен, инвалид балалар уҡыған республика дистанцион белем биреү үҙәген һәм Сибай төбәк психологик медик-педагогик комиссияны аласаҡ тип күҙаллана. Әммә төҙөлөш өсөн һайланған ер биләмәһе критерийҙарға тап килмәү асыҡланды. Андрей Геннадьевич ҡала етәкселегенә коррекцион үҙәк һалыу өсөн яңы урын табырға ҡушты. Место мы сегодня посмотрели, да, ну, честно говоря, не понравилось место, но не то, что... Һайланған урын асар тимәйем, әммә унда бөгөн үк эш башлап булмай. Киләсәктә объект төҙөр алдында урынды иғтибарлары һайларға саҡырам. Башҡа варианттарҙы ла ҡараныҡ. Элекке үҙәк ҡала дауаханаһы урыны уңайлы тип уйлайым. Был мәсьәләне ныҡлы өйрәнергә һәм тиҙ арала хәл итергә кәрәк. Эшлекле сәфәр барышында хөкүмәт премьер-министры кәңәшмә лә уҙғарҙы. Унда Урал аръягының энергия тәьминаты һәм төбәктә электр энергияһына ҡытлыҡ булмаһын өсөн подстанция төҙөү мәсьәләләре ҡаралды. Андрей Назаров 2021 йылдың июнендә Башҡортостан Республикаһы башлығы Урал аръягында энергияны һаҡлау юл картаһын раҫлауын иҫкә төшөрҙө. Это в первую очередь усиление энергосистемы и... Был иң беренсе сиратта энергия тәьминаты системаһын нығытыу, ҡулланыусылар бер ниндәй ҡаршылыҡһыҙ сеттәргә тоташа алһын өсөн эшләнә. Сөнки төбәктә электр энергияһына ҡытлыҡ бар. Һәм киләсәккә пландар да был тәңгәлдә төрлө проекттар етерлек. Кәңәшмәлә Урал аръягында өҫтәмә электр селтәрҙәре инфраструктураһы булдырыу төбәктең иҡтисади үҫешенә ыңғай йоғонто яһаясағы һыҙыҡ өҫтөнә алынды. Был үҙ нәүбәтендә инвестицион ҡыҙыҡһыныуҙы арттырып ҡына ҡалмай, төбәктә электр энергияһы ҡулланыусыларҙың йәшәү рәүешен дә яҡшырта. Бынан тыш, электр селтәрҙәренә яңы тоташҡан ҡулланыусыларға заманса шарттар ҙа тыуҙырыла. Был тәңгәлдә алдағы 15 йылға перспективалы үҫеш планы ла ҡабул ителгән.
Ултырышта Сибай ҡалаһының 6-сы, Урал аръяғы балалары коррекцион мәктәптәре, Шифа төбәк ара балалар ялы һәм һауыҡтырыу үҙәге төҙөлөштәренә ҡағылышлы һорауҙар тикшерелде. Шулай уҡ Урал аръяғы 2022 Бөтә Рәсәй инвестицион һабантуйға әҙерлек тураһында ла һүҙ ҡуҙғатылды. Әйткәндәй, матур юлаға әүерелеү, мәртәбәле сараны уҙғарыу 2-4 июньға тәғәйенләнгән. Ҡала Советы ултырышында хөкүмәт премьер-министры Сибай ҡалаһының республиканың социаль-иҡтисади үҫешенә индергән тос өлөшөн баһалап үтте. И инфраструктура, которая здесь есть, и потенциал, все говорит о том, что да, это настоящая столица Заурали, поэтому и результаты. Урындағы инфраструктура һәм потенциал Сибайдың Урал аръяғы баш ҡалаһы булыуын иҫбатлай. Йыл баҡтарын барланыҡ, улар насар түгел. 2020 йылмен сағыштырғанда сәнәғәт етештереүе 40%-ка күбәйгәне, урында етештерелгән тауарҙың күләме артҡаны. Иҡтисади эшмәкәрлектең бөтә тармаҡтарында ла үҫеш күҙәтелә. Төп капиталға һалынған инвестиция күләме 1,5 тапҡырға артҡаны. Шәхси капитал һалыу 2,4 тапҡырға күбәйеү яҡшы күрһәткес. Ҡалала 1,7 миллиард һумлыҡ 11 инвестицион проект тормошҡа ашырылған. Андрей Геннадьевич Сибай ҡалаһының Урал аръяғының локомотивы булараҡ үҫеш потенциалын барланы. Мөмкинлекте тулы кимәлдә тормошҡа ашырыу өсөн киләсәктә ныҡышмал хеҙмәт итеү бурысын ҡуйҙы. Дилбәр Сутагилдина, Татьяна Огурцова, Нияз Мирхайҙаров, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһына яҡын урынлашҡан Баймаҡ районының Иҫке Сибай ауылы янында республикала ирәндек башҡорт тоҡомло аттарҙы һаҡлау һәм үҫтереү буйынса хәйриә фонды Тайтулак конкурсы ойоштороп, төбәктең иң шәп ат ауҙлыҡсыларын бер урынға йыйҙы. Сара Рәсәйҙең 1812 йылғы Ватан һуғышында еңеүенә 210 йыл тулыуға арналды. Тайтулак конкурсын уҙғарыу башҡорт атлыларының батырлығына иғтибар йөрөнән генә түгел, үҙҙәренең сабырлығы, түҙемлеге менән алдырған, бу аттар буйына ошо үҙенсәлекле сифаттарын юғалтмаған башҡорт төкөмлө аттарға дан йырлауҙы. Башҡорт тоҡомло аттар башҡорт халҡының дөйөм, Рәсәйҙең бренды булып иҫәпләнә. Тайтулак конкурстың партнерҙары булып Башҡортостан Республика Хөкүмәте, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты, Баймаҡ районының Иҫке Сибай ауылы биләмәһе элеватор йәмғиәте сығыш яһаны. Бұл беҙҙең мероприятие беренсе түгел. Беҙ бына 2021 йылда уже беренсе мероприятие үткәрдек Башҡортостанда һәм Башҡортостандан ары. Бындай мероприятиелар булып торған. Аҙаҡҡы беҙҙең мероприятие как раз Баймаҡ районында үтте. Без яңыраҡ ҡына мына Минсельхоз менән күрештек Силәбе өлкәһенең. И шул өлкәлә как раз башҡорт аттарының үҫтереү буйынса ҡараштар ҡуйылды инде. Шундай мероприятие булып торған. Беҙҙең башҡорт аттарыбыҙ, беҙҙең бренд башҡорт халыҡтың, шуларҙы үҫтереп, һаҡлап ҡалайыҡ. Бәйге 3 йүнәлештә үтте. Мәргән уҡсы, ауҙарыш һәм тайтулаҡ. Тәүгеһендә традицион уҡтан атып, уҡты сәпкә тейҙереп, һыбай һәм йәйәүле килештә уҡтан атып ярыштылар. Ауҙарышта 2 һыбайлы ат өҫтөндә килеш 10-15 минут дауамында бер-береһенә ярҙам итеп төшөрөргә йәки дәғүәсеһен ергә ырғытырға мәжбүр итергә тейеш ине. Төп бәйге тайтулаҡта 3 кешенән торған команда өйрәтелмәгән атты ауыҙлыҡлап, өҫтөнә менеп ултырып, унда мөмкин тиклем оҙағыраҡ ҡалырға тейеш ине. Иң төп бәйге Тайтулак конкурсында Башҡортостандың Баймаҡ, Бөрйән, Йәнсура, Учалы, Әбйәлил, Әлшәй, Ҡырмыҫҡалы, Хәйбулла, Йылайыр райондарынан 23 команда ҡатнашты. 3 кешенән торған команда өйрәтелмәгән атты ауыҙлыҡлап, уға һыбай менергә һәм мөмкин тиклем оҙағыраҡ йөрөргә тейеш ине. Әйтергә кәрәк, ярыш иҫ киткес мауыҡтырғыс һәм көсөргәнешле булды. Бында Ирәндек фондынан Сергей Айсыновтың командаһы лайыҡлы рәүештә беренсе урында алды. Бөрйәндән Башҡорт дәүләт ҡурсаулығы командаһы 2нсе урынға сыҡты. Әбйәлилдән Дим Бүләкбаевтың командаһы иһә 3нсе урынды билдәләне. Бындай саралар үтеп тора. Мына ошондай фәнис курстарына уйыштырыусылар, Алмас Шөгөрөховна уйыштырыусылар булганга шатбыҙ. Бындай саралар республикала тәүге тапҡыр үткәрелә ошондай көнәндә. Һәм был айыҡ авыл республика конкурсында беҙ мына старт бирҙе бөгөн. Һәм шулай уҡ мына тарихи мирас йылы, мәҙәниәт йылы һәм ошо рамкалар конкурстар рамкаларында үтеүе бик шәп. Ә Сибай ере, ошо торған ере боронғо ер. Мында Сибай ере сыҡҡан.
кергелеген әміна атвалдар ятта. Мында біздің ұлатайдар бірінші болып руданы табып жүргендер бетінде. Шоғылаймы, ұшы үрді яшаған халықтарға, өзіміздің халқымызға зор рахмет, ұшындай саралар ойыштырып, әуізім қатташқандар үшін. Төрле тарафтарда яшәгән, төрле тармакта эшләгән кешеләрне тауган ерләренә мәдәнияткә, аттарга һөю берләштерә. Әйтәйек, Башкортстан Республикасының Дәүләт Йыелышы Корылтай депутаты, Башкорт дәүләт курсалыгы директоры Айнур Бәйенбетов Башкорт тукымлы аттарны һаклау һәм үстерү буенча узгарылган сараларда беренче тапкыр гына катнашмай. Был юлы спортта һәм мәдәниятте популярлаштыру максатында бәйгегә үз командасын сыгарды. Сарала Башкортстан Республикасының хөкүмәтенең премьер-министры урынбасары Азат Бадранов катнашуы бәйгегә мәртәбә өстәне. Бәйге еңүчеләренә кыйммәтле бүләктәр һәм аксалата призлар тапшырылды. Тайтулакта иң шәп ат ауырлыклаучылары булып танылуга 30 мең сум акча, икенче урынга 20 сум бирелде. Хәйрия фонды башкорт хокумлы атты һаклауга һәм үстерүгә тус урыс индирүчеләргә башкорт токымлы колун һәм башка кыйммәтле бүләктәр тапшырды. Улы байрам ышанам ел һайын үтәсәк дип иң беренчесеннән мин рәхмәтемне белдерәм Алмазга һәм Айнурга фонд ирәндекте оештырганга, улар күп көстө хәлдә һала безнең башкорт атын һаклау өчен һәм популярлаштыру өчен шуңа егетләр безгә ысым күңелдән әйтәм баш иям. Сарала Баймак районының Таулыкай авылынан Нияз Салихов башкорт токымлы колунга ия булды. Үсмер социаль селтәләргә быдау, үгез менеп йөргән видеоязмалар халып ямгатьчелек күзенә эләккәне. Мин видеоны кызык өчен генә алдым. Бындай бүләктәр өмет итмәгәнем ди Нияз кыланып. Биткесебай агынеләреннән игенә бүләк. Сара оешканлы һәм бер тында үтһен өчен кунактарга һәм монда катнашучыларга бөтә уңайлы шартлар тудырылды. Туклану, концерт куеласак, башкорт тирмәләре корылды. Сара мына үтеп бара, һәйбәт үтеп бара. Был безнең Биткесебай авылы Аяк авыл 2021 республика конкурсының район этабында еңеп сыгып, мына хәзер республика этабында катнашасак. Мына бүгенге Сара безнең мына шу Аяк авыл республика 2021 конкурсы секторында үткәрелә фонд ирәндек белән бергә. Бик һәйбәт бара. Кышкы Һабантуй, асын Һабантуй дип әйтергә була, шулай бит. Бүгінгі бек қыды бара, һәйбәт. Старосибайдарға рахмат, кімдер ойыштырған осы байрамды күңелле, көнелі һәйбәт. Инде мынау яш аттарды мінген жігіттерге афарин, һәйбәт жігіттер. Бүгенге Сара бик күңелгә шулай ялы битерде, шундай ихлас. Мин үзем Себердә үткән кыз баламын, шуга теге нисек әйтәм, милли шундай байрамдар минем күңелемдә бик арбай. Вот, шуга мин шатмын, что бүген шундай Сарала йөрү булуыма. Монда без мына мәргән укысылар йыелышып ул яндан угатырга келдегенде. Чөнки ул безнең канда, ул безнең ата-бабаларыбыздан килгән бит инде ул. Онарда ала туган җирләрендә хаклап улар ян уктар менән. Гомумән алып әйткәндә ул бик файдалы шөгыль. Һәм нимә әйтергә инде, һәр вакыт һәр бәйгегә килгән һайын шул еңүләргә без ышанабыз инде. Фәрваз Рафиков, Гөлдар Кадаева, Руслан Көмешкулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Сибай калаһының Мир яшьтәр йортында Урал аръягы тавышы шоу проектының яңа мизгеле башланды. Мәдәни проекттың беренче хукук тыңлауларында остазлары 69 катнашучы арасыннан 42 кешене хайлап алды. Улар туплаган команда бер айга якын эшләп батылга әзерләсәктер. Әй бойында үздем хакмар, һаван эстем, яйыктыла кистем тупланып унда көсті бейік Урал тауынан, урмандан, даланан, бай башкорт саба алга дауған еле хақына.
Шоу проекттың оештырусылары булып Сибай кала хакимияты, мәдәният идаралыгы, халык мәдәнияты һәм ял үҙәге сыгыш яһай. Президент фондының мәдәният инициативалары грант конкурсында еңеү яулаган сара быел ярышучыларга ла, остаздарга ла, тамашачыларга ла бик күп сюрпризлар әҙерләгән. Иң беренсе төп приз 100 000 һумга еткерелгән. Бынан алдагы 3 миҙгелдә лә ул 50 000 тәшкил иткәйне. Был юлы конкурс аҙағында иң яҡшы остаз да билдәләнәсәк. Әйткәндәй, остаздар составы ла яңырҙы. Элеккеләрҙән Светлана Утаева ғына ҡалып, уға Зилия Бәхтиева, Екатерина Ямщикова, Таһир Асадуллиндар ҡушылды. Миҙгел уңышлы ғына асылды. Бөтәһе 50-гә яҡын заявка ҡабул иттек. Шуларҙың 70-гә яҡыны конкурста ҡатнашты. Һәр ваҡыттағыса конкурсты Сибай телевидениеһы Сәләп каналы аша тура эфирҙан ҡарау мөмкинлеге тыуҙырылды. Алда тамашасыларҙы тағы ҡыҙыҡлы сығыштар, батл финал көтә. Быйыл ярышҡа йәштәр күп килгән. БДУ-ның Сибай институтынан да, сәнғәт колледжынан да ҡыҙҙар-егеттәр күп ҡатнашты. Өфөләр айырым әүҙемлек күрһәтте. Бәләбәй, Белорет, Учалы, Күгәрсен, Әбйәлил тарафтарынан кеше күп булды. Үҙебеҙҙең күршеләр, Хәйбуллалар күмәк килгән. Баймаҡтар, Йылайырҙар да сығыш яһаны. Шулай уҡ күрше Силәбе өлкәһенең Ҡыҙыл районынан, Магнитогорск ҡалаһынан ярышыусылар күп булды. Ҡатнашыусылар араһында БСТ каналы дикторынан алып, адвокатҡа ҡәҙәр йырсыларҙың сығыш яһауы таң ҡалдырҙы. Сюрприздар бының менән генә бөтмәне. Былтырғы миҙгел остазы Вероника Назарова Силәбе ҡалаһынан килеп сәхнәгә сыҡты. Take me forward, I am, 'cause I'll never change all my colors for you. Take my love, I'll never ask for too much, 'cause I'll never change all my colors for you. Шоу проекттың алыштырғыһыҙ алып барыусыһы Инна Пивоварова ла йырлап ебәрҙе. Икенсе алып барыусы Фәйез Үҙәнбаев өсөн был сараның яңы миҙгеле дебют булды. Урал аръяғы тауышының артабанғы барышын Сибай телевидениеһы һәм Сәләм телеканалдары аша, шулай уҡ бәйләнештә социаль селтәренең Урал аръяғы тауышы төркөмө аша ла күҙәтеп бара алаһығыҙ. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Кумышколов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәриуз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ! Торговый центр «Фабрикант» приглашает за покупками. Широкий выбор качественной обуви, детский гипермаркет, мебель и техника. Безопасно и удобно для покупателей. Город Магнитогорск, Ленина 89, здание обувной фабрики.